Di Aceh thon padub phon? 65. 65. Di Aceh ni, Indonesia. Kali kejadian juga di Madiun. PKI. Kan nyan jameun dia lagèe 48 ka na takheun. Ya, phon. Nyan 48 daerah dia. Aidit bunoe. Muso. Muso. Ha. Nyan baru Aidit. Nyan meureutôh baroesa. Nyan 65. 65. Lampôh Sikrek. Ha. Man thon idak keunoe u Aceh, thon padub PKI? Nyan sampai kiamat, ubé leupah, hana dawa. Ya, betul nyan. Hana dibubarkan PKI, wan. Kamu tuléh mandum nyang di Aceh. Ha. Indonesia hana dibubarkan lom. Sampai uroe nyoe. Nyoe ka. Nyoe ka gara Soeharto. Ha, gara Soeharto. Nyang baru. Artinya Soeharto batong hana mupai. Wolong rimong nyan. Hana, hana. Rimong wolong. Hana ituri. Hana ituri gob. Hana ituri. Rimong wolong. Berarti inisiatif droe, ya. Na surat PP ijok lé Soekarno. Wolong keunan. Watèe na. Kan ureueng piôh. Kan galak ureueng piôh. Sabab wasiet, wasiet asai meunan. Jadi ka jaga wasiet. Nyan ji, meutuwah nyan. Di meutuwah nyan jaga wasiet. Meunan ai tadi. Pokoknya meunyoe keamanan masyarakat ka urusan jih. Di 71 piléh phon. Itu dah meunan. Ya, tapi meunan wasiet aneuk ni, isai nyan, di meunan. Nyan mantong karto. Kan inoe na PKI tapi awai kan? Jameun na PKI Aceh kan? Awak Aceh, awak Aceh sih. Nyang koh Teungku di Aceh. Ha. Nyang phon koh Teungku. Nyang koh Teungku PKI di Aceh. Di Sumatera Utara drop mantong. Drop mantong. Nah, tingkat A, kesalahan B dan C. Oh, na sidang. Ha, nah. Nyoe di Aceh ada A, B, koh Teungku. Hukum rajam. Hukum rajam. Koh Teungku. Kan nyan nyang PKI ureueng Aceh ni. Ureueng Aceh cit. Nyang lagèe-lagèe hulubalang meunoe. Oh, ya, nyang ku di Agoi droe ni. Nyang laén hana. Ngon si Leman. Jawa droe beutôi. Tipe C, tipe A, tipe nyoe, tipe J. Penjara, dia kalau tahanan politik. Ya, Aceh hana tahanan politik, tahanan tanoh ayu. Cuba watèe nyan lagèe awak lôn Malaysia diserahkan bak ormas. Ormas paling jauh di sini. PSLI, Murba, hana kudu peue-peue dum parti. Nah, nyan awai, watèe peue jai parti. Meuribai. Pajan ni boleh watèe Soeharto, carông Soeharto. Awak nyang pro Islam ipeuduek piléh. Nyang peubrok Islam. Ha, ke nyang nyoe ipeusapat partai na piléh. Nyang kira-kira Kristen PDI, peusapat PDI. Nyan timbul saboh teuk Golkar, nyan awak PN. Ya, ini. Heboh partai saya. Golkar, piléh PDI. Nyang kelompok-kelompok garis besar. Garis besar. Garis keras. Droeneuh neupeu partai, wah? Laén mantong lé. Yang penting soe nyang jok bajèe. Soe jok bajèe. Dia nyan hana nyan, mandum Golkar. Mandum Golkar. Karena rot baja unoe. Memang perubahan kan, aten kan droeneuh rasa perubahan dari Soeharto ngon uroe nyoe. Pat beda jih. Beda jih. Beda jih. Nyang brok na apa? Ini nyang peugah nyang brok. Nyang brok lé neupeugah. Ha, nyang brok. Nyang brok merajalela korupsi. Korupsi nyan jameun Soeharto. Soeharto nyang korupsi. Aparat jih mandum. Iyup jih dah. Ha, jih jiboh militer mandum. Menteri militer mandum teuh, trok bak camat ka militer. Meupeugah teuk buet. Nyang brok, brok. Apa, tamat-tamat apa ni kan, ka keudua kan tu. Nyang brok jih. Nyang brok jih. Gèt jih. Nyang gèt jih ekonomi ka that. Hana karu meu. Hai, hana karu meu, mi hasil hana kan sama ni. Nyan hana brok. Baik jih padi cok apa, bantuan Jepang segala macam. Pokoknya rakyat hana kocak-kacir. Hana sengsara. Hana. Sampai habéh buet geuh nyan. Habéh buet. Man geulido watèe jih ka diktator geuh. Meunan ka demokrasi. Ka diktator geuh. Oh. Nah, meusti aneuk jih. Tapi nyan dari aneuk. Aneuk, aneuk. Dari geuh nyan hana. Nyan aneuk jih ya. Kan dari geuh nyan hana. Oh, dari geuh nyan. Man ka kira geuh nyan ka geubri kekuasaan. Nyan cerita. Berarti sejarah nyan saling memanfaatkan mandum. Ketika na peluang, peugahlah buet. Nyang keu cerita mi, soe peureulèe Soeharto na soe? Jadi, na ka baca-baca. Soe man? Kau lagi deh. Soe nyang peureuet? Amin Rais di Jakarta, di Amerika tu. Jih nyang peureuet. Ya peubrok tadi. No, di Soeharto. Di peubrok. Kon dipeubrok, pokoknya politik. Politik itu kejam, ah. Dong. Amin Rais. Dong tiga berapa? Nyang bapak demokrasi. Na pernah jak keunoe Amin Rais? Na ko. Watèe Soeharto. Orang oposisi. Anti. Hancur. Tidak boleh. Nyoe bukan dipeu, nyoe sejarah nyoe. Karena memang dalam sejarah tadeungoe watèe keuneuk neumik kula, hana memang dalam buku Soeharto nyan meunoe meudeh. Hana. Gata ekonomi. Pai dan tanyong bak masyarakat kan, tatatreun u blang nyoe mangat that jameun Soeharto. Tetap jameun Soeharto. Betul. Man jipai cok terserah nyang peue bantuan jipai cok ipajoh nyan terserah. Ureueng hana kaya tapi mangat udép. Mangat. Nyoe kocak kecil. Barang naik siat. Asai kaya barang ipeulon ni. Betul. Subsidi jipeuduek ju hom kandang tanggong negara-negara pokok subsidi. Pokok jih beumangat udép, beumangat udép. Beumangat udép. Jak kula, jak kula. Saka rakyat hana karu, jih mangat iduek roh. Nah, jadi dah. Inti jih masyarakat nyang mangat. Ka mangat masyarakat, mangatlah pemimpin. Ya. Meunyoe jameun jinoe ka mangat pemimpin ngon masyarakat. Ah, nyang benar. Ayo, sama hidup ka 72 tu. Di droeneuh tamat sikula. Tamat sikula, berarti dia kerja. Jurusan tamat SMA langkah. Oh, mantong ka na SMA. SMA, berarti SMA. Ini oke. SMK. Lôn trép langkah. Cuba ya, kerani dapur, konduktor. Lahé di depan muka. Sejarah dokumen untuk sejarah bangunan. Kan meunyoe meunurot droe Aceh nyoe kiban sebenarnya jih? Aceh peue tanyong? Aceh ureueng Aceh, peue Aceh? Aceh. Payah jaweueb. Aceh. Bèk tapeugah ureueng, meunyoe ureueng na tabeda-bedakan tu. Aceh secara keseluruhan kiban? Hana ureueng jaweueb, ya? Awai ngon jinoe. Hana ureueng jaweueb. Sebab karakter kan bak hék that neujaweueb peue kiban? Kreueh. Kreueh dari? Ingat hai tem. Kan maksud jih kreueh, kan wajar ureueng kreueh meunyoe beutôi. Meunyoe beutôi kan wajéb kreueh. Kreueh, kreueh, tapi tinggai hai tem. Tinggai hai tem, walaupun salah. Ha, meungkok bah meungkok ni. Bèk takheun talo meuseri hai tem. Meuseri hai tem. Angka mati ka cerita dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, meureumpok gurèe lé. Oh, bahasa Inggris. Masya Allah, gurèe, gurèe IT, gurèe lupa ya. Apa video? Meunyoe teuntara jameun ngon teuntara jinoe? Mangat that jameun lah. Jinoe hana paih. Oh. Jameun beutôi awak droe hana ekonomi lah. Hana. Hana. Ka karab baru baru itiep bak ekonomi. Nyak toe. Hom untuk membina hom leupie. Nyak itu peue lah, sebenarnya jih lagèe nyoe lah. Dua-dua, hana tegak-tegak garéh kena ekonomi hati. Macam apa sukan. Ha. Selamat tinggal lu. Beutôi, memang beutôi. Ya, ya? Daerah Medan lagèe hati.